Amasapen in muntina sopite ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tunia hi apoimo tah khat kasei nom in na. Hiche hi kamoh seisei jong ahipon, hichu YouTube a video ho ki upload ahilouva le, thil kibol ho hi, kimoh bolbol, kimoh seisei, kimoh sahsah ahipon. Thil hi kigeltoh a kibol ahin na. Hiche chunga hin, tuna hin donbutna khat ahilouleh seinom khat kanei in, ipi ham tile, campus a um numei ho na ti taute, pasal jong um ahin, numei ho hi kisei le, musetna ahilouva le, seisetna tamtah hi aumin. Chuchung chuna chun, mi khat in jong chun, eidongin, ipi tia campus a um ho, Singapore lang um ho hi min aseiset ham atin. Chulai a chu donbut ning katin, aban le, aban khat jong kahin sei kit ding. Chulai chu ipi ham tile, campus a um kiti hi, henge eiho dinga chu igel a le, campus a um kiti hi, kimusetna tah, numei campus a um, iti a le chun na, ipi ham lunggel jat jat jong aumin, muntina hi, hinkho hi sia man ding ham ahilouva le, ipi ti a man ding ham na, ti pa igel lele uvin. Ken hiche a kadonbut nom le kasei nom khat hi, nu le pa te ahin, loi le pai te ahin, koi hijongle ihet them diuva kasei nom khat chu. Numei hi campus a um jouse jong moh setset ahipon na. Min insung ding agel a, ipi kabol a kahile ka insung kakisemdoh ding ham, ipi kabol le katoh thei ding ham ti agel jeh a bou mi campus a che ahin. Mi akon khat, kimkhat ho chun, ahi nu, ipi ham, buin, athanop mana che a, ahilouva le campus mu nom mana che ho chun ahile, ama hinkho nopna ding na, ipi ham enjoy mong mong a um jong chu um maithei inte, mihem jouse kibang lou hijeh a chu kati na. Hinla alhangpi a hi, atamjo hi insung hahsat genthei jeh a kiche ahin. Hiche a chu nomsa tah a kivah lele a, ipi ham hinkho sese chu kimang ahipon. Chujongle mihem kiti hi, in a ase ding nu, ase ding pa chu in a um henlang hijongle se ahin. Apha ding chu hoilai a um jongle pha ahi e, ti jong hi, hekha u hite. Ajeh chu campus a che vanga chu moh setset ding ahilouleh, campus a che vanga chu hinkho nop moh man man ding jong ahipoi na. Chulai pen hi, insung ding kigel a, igenthei hahsatna kona chu eiho, service neilou te, tulai mi jousen service kineilou chu la na. Mi jousen service kimu jou lou, lekha them tahtah jong service mu jou louva, natong louva um chu. Hiche ho khu, ipi ham, igel a hile, campus a hi i um a le, campus a hi i um a le chun, government service ahilou vang chu lhakhat le kitoh chatchatna, dih chatchatna, ipi ham lhalo kisang chu. Hiche a kona chu insung mi kive thei a, ibui, ivatna a mi koma itao ding khel ahilouva le, ipi ham, genthei tah hinkho iman ding khel a chu ursa lunga kihol a kine ahin na. Hijeh a hi campus a um ho hi moh mu setset pou te na. Hiche jong hi kasei nom e. Kasei dinga lom jong lou chu kahi maithei e, hijongle thu hi kaha jah tan tin, loi le pai mi konkhat a kona hi kaha jah ahi phat na hi kasei ahi. Masang pen jong chu kana sei tan na, sot lai, sot tai. Hiche thil hi geltoh jep jep angai e. Campus a um jouse ase ahipon, koima hinkho nopsahna, tahsa nopsahna, moh cheche jong ahi deh pon. Hiche thamat khat hi agel ji dan le asei ji dan them u hitin. Chubana, kasei nom kit chu, campus a um mi khut noiya natong kiti thil nom ahipon na. Sun nilhum keke a na kitong ji ahin. Hiche hi mi khut noiya hung um thei ding, hung hin tong thei ding kiti chu, amahon jong mi hoi, mi phalou adeilou ahin. Mi khut noiya na hin tong thei ding phatecha, na hin tong thei ding chu itia le, kineosah ji jong thip ngai, mi welcome dan jong thip ngai, mi houpi dan jong thip ngai, na itoh jongle lunglut tah a, phatecha toh ngai kit ahin, thil nom ahipoi. Eihon gampam a um ho idem dem uva, isei sei vang uva hi, hilanga gampam a um jouse jong hi nomtah a koimacha umlou ahi ti jong chu ana heu hitin, chujongle tuchunga hi igamsung u aboi jeh a hi, masanga pat na chu, ipi ham, che nom nge itia hijongle hin alampi umlou a le kiche theilou ahin na. Tua kasei ding jong hi ahung kigung ho, ahung thah ahung ding ho, loi le pai mun tina na, ahung kigung ho jouse in jong heu hitin, hethem u hitin. Mi natong dingin gampam a che tange itia le, ipi ngai am, number 1 a chu. Mi houpi dan, umchan dan thip ding, chujongle phatecha a hi hinkho man, iman louva hilou vang chun hahsa ahi. Chujongle angaicha chang chang ho ikisuhtuh jou a, visa ima ho ikisem phat le na. Ipi ham, iche kisem kah, hiche nga kah a khu kikijil ji ahi, ihet lou lou kikijil ji intin, visa sem sung kah sese a khu itahsa doctor la natna ipi kinei am ti ho kikicheck in chujongle chuho chu ahung kichai phat le, visa ho ahung potdoh a, passport ho ihin kisem chai teng le khun na, ihin kisem chai teng le, tun vang ima jouse complete tai iti phat le khun, chua khu interview hung kitou ahin. Hiche kah hi lha khat na hung soh am, lha ni a hung soh am, lha thum a hung soh am. Hiche chu nga ding ahin, kingah ahin. Kimkhat chun ahung kipan in, gampam a um tile nop kei dinga hung khu ingaito jiuvin na. Anopsa dinga kigot lou ding ahi, gampam a iche dinga la, agenthei dinga kigot ding ahi. Agenthei dinga kigot ding ahi katina pa chu ipi ham tile, kei hin na katoh ding hin mi noiya hi, mi khut noiya sum lo ding kahin, ulsa lunga sum lo ding kahin. Hiche sung sese a hi cha dan din dan kathip tan angaiyin, mi hou dan kathip angaiyin, employer te na in iumna te ho, ipi ipu te lung katu angai e, ti pa hi kigel lhah ding ahin. Nomsa tah in che inge katin, natoh hahsa tong ponge ti vang chu hamsa ahi hiche chu. Gel lou ding ahi. Hiche chu iumna chu ipi te, ipu te phatna jongle chun na itoh vanga chu um chu la na. Ipi, in neite phatna le, itobang in na kitong lal hanang jongle ilunggel kipah chu. Na themcha cha toh a, ipi te, ipu te chunga lunglhai momo gon keng chu hinkho nopna hilou chu. Chung chu kaseidoh nom a, tua hung kigung ho mi phachompi ahitan na. Hichea hung kigung ho sese hi, nikhat na chu comment khat na kave kamu in nopmo kasa tan lheh jengin, sei ding jong chu nop kasa hih in, seilou ding kati le, itim kagel le. Ipi ham kalung chu ahung na thim sep sep in. Chu ipi ham tia le, mi khat hin comment in, nanam mite vang hin kijuhdoh hih in atin na. Hiche asei vang chu kapun atan lheh jengin. Juhdoh hilouvin, tua chu kahin donbut e, hiche ka video hi namu teitei ding kagingcha in sopi nang jong na. Hiche nasei pen hi, nathusei hi nopmo kasah tho ahin. Ken hitia tu chunga hi, tu chunga jong hi mi ahung nom ho lampi kasempeh hi na. Keima dinga kaphatchomna siki jong umlou ahi, athengsah in kisei le. Kaphatchomna ding aumpoi kati chu, alangkhat na kagel a kahile, ahung nom ho, ahung theina dinga lampi kasem jeh a chu, mi kakithopina pa chu kaphatchompi ahin na. Amaho hung jeh vanga chu ken sum le pai kamu ding jong ahipon, amaho kaboipi joh hi, ahung ding ho kaboipi hi kei dinga kaphat mang ahi na. Thengtah kasei hi. Phat jong kapeh ngai, chujongle thil jouse kahilchet ngai. Hichu, phat jong kapeh ding, ka-o jong katu ding, kakam jong katu ding. Ahin thil nom ahipon, hichea nin donbutna pen chu, hiche ka video hi namu a le, comment jong nahin bol thei kit ahi na, nopmo kasah tan lheh hiche chu. Genthei hahsa te chule igamsung u aboi jeh a chu, ina pasal hon duty apoh chu, frontline a um chu, duty apoh chu, kihe mama chu. Kei jong ka u te, ka u le ka naopan frontline a duty apoh khu la. Ken chu kahet lou hilou pi chu me. Chule, Mi ahung nom a hung theilou numei ho na. Mun dang dang, Delhi lang hanang, ahilouleh hoilang lang gam hijongle, min ajut hi chu. Ale, hilanga che ho jong chu che ahitai. Ache theilouva in a um jong um. Abuipi ding neilouva mi jong um ahin. Hiche ho chu buipi ding neilou ho le, ahung nom a hung ho bou chu ken, nakithopi uvinge, lampi nasempeh uvinge, ti thu a kasei ahin. Hichan geiya chu lungthim set gel a ahilouva le, mi kijuhdoh ahilouva le, sum le pai hol a mi hol jong kahipoi ti jong chu ihet cheh diu le, tua chu ama comment hin bolpa na het dinga chu kahe, ama dinga chu kahin donbutna chunga, kahin donbut ahin, ama kadonbutna chunga chu mipi te hon jong ihet them diu hi katahsan e. Hiche hi keia dinga phat mang ahin, keia dinga hi kagentheina ahi. Hinla mi kithopi chu kei, mi kithopi hi kagenthei lheh vanga, kavaichat lheh vanga, kalungthim a hi mi ding kakhohsah behseh jeh a hi kei kagentheina atama tam ahin. Hijongle chu ho chu Pathen in lunggel eipen tin, thahatna eipen te ti kakinep jeh a hi, chimlouva hi, kajo chan a hi, mi koma kisei sese hijongle, keiman, keima personal a, kajo chan a kabol ahin na. Hiche a chu ken, ahung theilou ho, hung hen, ahung theilou ho, kithopi nge kati ahin, ahung nom ho chun, kigong uvin lang, lampi nasempeh uvin katin, najo, najo lou chu, najo louva jongle nakinungle thei u ahi, chulang chu builou ahi na. Ijo louva, ken vang jou ponge ti jongle, kinungle thei hi chu builou chu. Thil jouse hi thohhat masat phot ngai a na, pottho ngai a, lunglet ngai a, hiteng le chun gal kijou ahi. Neocha cha gel a, anom abei ho, ihol a le imacha kilolhing lou ahi. Gentheina tamtah ithoh masat louva le lolhinna kimu lou ahi. Thengsel a kasei hiche vang hi. Neocha keima side lang in kisei henlang le. Kei jong hi mi nopsa kahi lou chu, mi genthei kahi chu. Gentheina henlang ipi hijongle, katoh lou ti umlou chu, katoh chai soh kei chu. Ahivanga gentheina tamtah a, imitlhi puma, itaona le, ithohhatna jal a chu, tua hi miho mitmu dinga, loi le paite mitmu dinga hi nomsa tah in khomang toh kakilo hi chu. Ahivanga ken jong gentheina tamtah kathoh chu la. Kathoh chai jou kei a chu na. Tua hi Pathen jal a, Pathen in kataona te ho asan jeh a chu, ahi dan dan a chu hung kihai kut kut hi a. Chujeh a chu lungthim se ima gel pou tin mi ahung dingin ken koima jong kajol poi na. Ahinla aphatchomna chu kaseipeh ji e. Inatoh ding tham ding helouva, sum lonna ding helouva, um a gampam che nom a che theilou mi tamtah um. Hiche ho ding bou a chu ken kasei ahin, ada tete a kigong tete in ta ken nomphu a koimacha kasei poi. Chujong hethem kit u te. Jeh a chu tua hi ahung dinga kigel ho hi mi phachompi ahitan, nangho jouse hin, amaho jouse hin, nangho jouse hin, nahung diu vang ahile thil akisei ho chang chang nakisuhtoh vang ahile chun, aban bana chu ngah hat angaiyin, chule aban bana thil hi hung chal ding ahin, khatvei a thil jouse kichai theilou ahi. Agenthei ding kigel masa uvin. Ajeh chu genthei dinga ikigel a ilhun a nopna itoh pa kho chu kipa umin. Anopsa lei dinga ikigot na amun a hah igel, kagel sangin ahah e tia genthei kisah pa kho, hichu kho ahah e. Chujong hi kaseipeh nomin, apoi a poimo ahi. Chule gampam a um numei ho hi, koima jouse ase poi na. Koima mo sihset lou ahi. Adih dih a, Singapore hi, Singapore ho na, iti ma kisei le, country ho hi na, kisei a nang le, hilang, hilang ti ho, panpi dan ho aum jin, kapanpi na chom jong ahipon. Keima umdan toh kahisap le, eijong off day ho ipot phat le chun mi iloi pai numei ho chu, phia bial don jong chu um jin a chu, jachep jong um ji a na. Hijongle mihem kiti chu eima lunggel, lunggel ahi bouve na. Koiman nadada in nakam a ju nasunpeh pontin, koiman nadada in ja nachepsah ponte ti jong chu mihem ilunggel chu akikoi u te. Chujeh a chu eima lunggel ahin, kei hi gampam kajot ding tah ahile, ipi condition a kaum a, ahiloule ipi lungtup lunggel nei a gampam kajot ham ti pa hi ilhuh a kikoi ding ahi. Sum le pai hah ji ahiloule, ka inchen kasem nom ji. Service la kinei louva, hiche lang beh a hilou kasan le, kasan a ka insung kasem loule, tia hi lungchang hi iputna hile akilolhing ahin. Gampam a kache ding, kakihoisah ding, gampam a kiche le kimelhoi intin, ahilouleh hinkho nop in kimang intin ti ho vang chu nalunga hi nagel lou ding, chu nagel a nafail ding ta chu. Chu nagel le dihlou ta chu. Ihung kondohna kivet ding ahi. Genthei tah a hung khosa kahin, genthei tah a hung kahin, ipi ham tua hi lo kasan thei a, ka ursa lunga hi in lim noiya nisa thoh louva na katoh thei a kahile hin, ka insung ichan geiya kasemdoh ding ham ka umsung kah hi ti pa hi gel ding. Chule lekha ana sim a service la mu jep lou. Ahile in a toh ding la hah, hiche ho in jong. Ken lekha hichan kisim a gampam a mi khut noiya katoh ding ti ho hi mi agel tampi kahe in na, chong hi igel lou diu ahi. I lekha thip chu eiman kipoh ding ahi na, i lekha sim chu eiman kipoh ding, i lungsunga khantou ipi ham eima le eima kitilkhouna le i chena i vahna a jong malampi vanna a nei ding. Chule hiche lekha nagasim vanga chu, nagasim sa, nagasim a, in a imacha natoh louva, imacha bolkoh lou nanei, bolkoh louva na um sanga chu, mi khut noi hoilai muna na kitong jong lou, mi khut noi ahin. Che gampam langa hi nahung a, mi khut noi a lhalo nakisan a, nachihna nathip pan jong napui a na, athem jong, athem lou jong mi ama toh toh um ahin na. Kasei dan pen chu, kimkhat chun kana ja in, ka kol tah in kana ja ahi ken. Lekha hichan kisim a, pi khohsan tah in mi khut noiya ka um hi iti uvin chu ho jong sei lou ding ahi. I chihna, i thipna, i lekha hetna pa chu eiman kipoh ding. Malampi vanna a nei ding. Toh le tham kiti chu leiset chunga i dam laisea hi, toh hi jachatpi lou ding. Kei vang ka jachatpi poi. Min soh ei ti jong le kei ka lunghang lou chu. Ka me chop le kichai. Chea chu thil ho hi hethem u hitin i kam um nai ta hi mu a penpen lou ding ahin. Gampam a um numei ho in jong ka hung kondohna ka in hi, ka insung mi hi ipi ti ham ti hi kivetna gampam a i um hi khalah eltel mana ka um pouve, ka um poi ti hi he jing u hitin, geldoh jing u hitin, kipa um tah chu Singapore langa, tua Singapore langa nungah ho jong hi i vetna hile, a khosah dan ho na, khosah dan ho i vet le lungmonpi a um in, ka mi het jong tamtah a um in, kipapi um mama jing in, hoi na kai jiuvin, Pathen la sa jiuvin na, Vahchoi la sa jiuvin, ka kama ka dei vang ka phondoh thei lou vanga, Singapore nungah ho jouse koma jong kipa thu ka sei e, nangho umchan ka mu ji le, na status ho i vetna, na umchan ho i vet ji le, ka lung a mong mama jing in na, nangho chunga jong tuni a hi ken kipa thu ka hin sei kit e. Nangho jong pontho jing uvin lang, chule a hung di ho jouse jong, a thah thah a hung lut di ho jouse jong, tomngaina, thohhatna, lunglitna, hiche ho jouse kang pumin hung u hitin, i toh i thamna jouse ho hi, i insung u kigeldoh jiu hitin, nomtah in genthei hahsatna i thoh louva le hoiya banopna kimu di ham na. Chuchu i gel uva, pontho tah i pan diu ahi ti jong chu, a hung di ho koma jong ngehna ka nei kit e. Gampam a i um a hile, i minsetna ju le sa i kisah ngol a, ahilouva le hinkho nopna i kisah ngol a min, i minsetna i nu i pa mai jum a, ahi sanga chu, ipi ham phatah keicha i um a na, ahile sum la kisang, lo la kisang ding, eiman phatah keicha hinkho i man kit na hile chun, inkote jong kipah intin, i nam sunga dinga jong ve tong o, phatchomna hi intin, i nam sunga hi, mi khat, eimi Kukite iti le gamdang a um le kimkhat chu dongma nei a, ahilouva le adongma ipi ti ham minsetna jat jat ju le sa mi nei jong aum in. Hichu i mu teng le ei het kha hi ji lou vanga akipuhna ji dan khu he ka nam mi na, ka nam mi Kuki chanu jong hitia hi gampam a um a hitia hi ju don thei ham ti pa hi ami chu kihei hih jongle akipuna jing ahi amitin hin. Na, chea chu, gampam a i um jongle i nam choisang u hitin, Kuki chanu, Kuki chate ihiuva, Pathen hou chate ihina chungchon uva, leiset a dinga jong, i nam mi vettol thei a jong i um ngai u ahi ti jong hi kaseidoh nom kit e. Hiche lai kaseina pen chu, iti ham khat ki, iti ham khat gel kit lou chun kei chu, ipi ham, akichihsah u nei ti mai thei u ahin, kichihsahna ahipon chu ahin na, ngailut jal le deisah jal a chu kisei ahin. Neina hetthempi diu jong katahsan in, Malaysia hihen lang, Singapore hihen lang, Macau, China, Hong Kong, hoilai mun a um hen lang, Delhi a um hen lang, Bangalore a um hen lang, hoilai hijongle, hoilai country hijongle, i umna cheh uva Kuki chate, ka numei chan khompi jouse, lunglet tah le thanom tah le insung mi kineppi tah in hinkho mang u hitin, ijat in amo i umna uva hin kisangol louvin, phatecha hinkho imanna chung uva mang be cheh kit u hitin, inam mipi ten jong kajat mi in gam dang dang asoh a hinkho phatecha aman ti, ati theina ding le, i insung mi lunglheina ding le, i sum le pai holna chung uva jong, i insung mi phatchomna ding le, inchen kisemdohna in jong mang u hitin, ti jong chu mun tina ka numei chan khompi, loi le pai ti ho jouse koma jong tunia hi avel a, ipi ham, kipa thu seina le, nangho koma mabana i potthona ding uva kahin phondohna ahin, i umna cheh uva damsel sel u hite, ti jong chu kahin phongdoh e. Ajo apatna langa kasei bang ma, kasei ma banga chu, gampam a um jouse hi, koima jo, mi jouse asepon, mi jouse aphapon na. Mihem leiset a kihing nalai hijeh a hi, koima kichamkim lou ahi. Mi khat setna jong chu kasei sei angai pon na, ahilou le mi khat hung viral teng le, i post le, i post le jiuvin hi jong khu ahithei chun in kibol da le. Eiho lah a dinga hi kahisap le, kagel a kahile vang chun thupha sanga hi thuse hi akithang bai in, chujongle mi umchan apha gatahlang sanga khu aselai gatahlang pa khu ithanom uve ti jong hi kei hetdol le kei mudol a hin, chuchu ho chu na kahedoh in, kamudoh in. Hijeh in hin aphalou khat imu uva hijongle chun na, ipi ham, ahil thei, aphoh thei joh hi ngaito hitin, kiha joh le le pou hite ti jong chu kaseidoh nom in, chule, ajo langa kahin sei ma banga chu gampam a um jouse hi asepoi ti jong chu ahin, chukit le, ahung, aumsa ho le ahung ding ho in jong, ajo a kasei ho cheng cheng chu geldoh jing u hitin, pontho tan pang jing u hitin, thuhat gal jo ahi ti heu hitin, genthei masat chu khonunga nopsatna ahi ti jong hekit u hitin, ima jouse hi thuhat panhat angai. Ti chu hi kasei nom chu. Hijeh chun, mipi inam sunga na, inam sunga minsetna lou ding, insunga inupa kipana ding hin gelkhoh cheh u hitin, tunia, kalunggel kangaisah le kadeisah, eiho het, ihet thei, ipi ti sei ding ham, ihet theina ding uva, ihet sasau hijongle, ihet be thei chehna ding uva jong, kei alhasam pen, alhinglou pen hijongleng, tunia hi, avel a kahin sei ahin, hiche kathusei hin ngai jouse, kathusei hin ngai jouse le, muntina sopi u le nao te ho jouse, aum, gampam a um te ho jouse ahin, Pathen in eiumpi cheh uvin tin, eiho jong damsel sel uvin tin, Pathen in jong damna eipe jing tauhen. Tuna kasei nom chu chan chu tante. Seikhel seival um le kingaidam ute.